Hambai. Chwng tini mo Lampra hatio Surendranagar BCO open market shed no udbodon ni kaisa program pandani twi phangjwkno ang puilano hambai yapharo. Tini bini mo elaka o no chwng kaisa open market shed phiyoklaima tongmani bagwi hambai yapharo chini borom gwnang EM Suhel Debbarma tini o panda o phai manjak phaikha. Norokni bagwi demand khlainai borom gwnang MDC Takhuk okra Robindra Debbarma no bo ang belai hambai yapharo. Kichukhon age chwng kaisa graveyard center inaugurate khlaikha, je borokni onudan bai abo sombhob wngkha Takhuk Brishaketu, former MLA Simna Bidhan Sabha Kendroni, bono bo ang hambai yapharo, hambai yapharo chini jotto level ni adong tei adongjwk sokno, chairman, vice chairman rok, tinini sal mwtwimang chini life o jodi tongkhai, Tiprasa rok develop obossoi wngnai hinwi ang ma chongbai. Tangwi tini phungo 6:45 o bwchakhai. Borok bai public bai malaikha 11 ta jora. Bua huka tukukha 11:30 ta jora. Bua hui khiui tukui nongkhorkha. 10 minute mai chakha. Tarpore 11:45 ta o lam rwkha chwng Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendroni Ramdoyal BCO chini prothom market shed 10 lokho taka budget ni chwng abono inaugurate khlaikha. Poroborti somoi chwng khabrum lai phaikha, gari se khabrum bo chwngya hai se. Ahai phano gari bai bo khabrum nai de sal brum brum hai se. Poddobil o phaikha, naithok kwtal kaisa bodolni party office tini udbodon wngkha chini borom gwnang EM Suhel Debbarmani chaitokmung bai. Ebong aro norok thangkhe nuknai khoroknwi borok a party office ni nok nukhungo khoroknwi borok mwnwi laijak, ang kaham khe nai naikhai. Yagra bwkhao khe chini bubagra mwnwijak, debra galao khe chini EM Suhel Debbarma mwnwijak khe abono jothesto je bui amswk kai kosto birman bisingo tonglai tongphuru borokno sahos rinani bagwi ahiklai borok bodolni kaisa eto naithok crucial location o bodolni office khulokka phiyokka bo tini bono ang abaino hambai yapharo. Aboni pore sotto kok je swtwinani muchungkha, karon boktwita aro bo wngkha. 3ta baji thangkha. Tarpore ang sakha, "Sir, norokni oroni MDC no ang sakha, 2 minute jodi ano jora rwkhai ang garini bakhlai lama kinar kisa swtwinani onumoti no." Bosao aros thangwi ma swtwilaini doso dode hai. Hai tobo bo arts mankhana chini Hejamarani Tipra Mothani office uklogo Maharaj porjonto aro swtwi langkhana aro onumoti rikha aro thangma swtwi khai. Ulo lamao phaite phaite bwrwi chwlarok rignai risak belai naithothok khe kanle belun telun rwi nasinglai tongo. Oro to kuno market stall kwrwi kichu kwrwi, omo tamo hinwi swngmani. Omo khe chini a jorani MLA, tabukni kwcham MLA Takhuk Brishaketu 13 lokho few thousands rang khoros khlai Jisuno jara puitu chanai Christian community ni chini takhuk tei bukhuk songrok Paradise o rest in peace, RIP, rest o tongnani bagwi coffin bisingo bisram nahamani kaisa mangkhor chwng ma phiyok. Ang ma hwnkha, "Uh, mangkhor rok phiyokna le ang sikang phaiglak amo," hwnwi hai. Haspatal rok udbudon ma khaikha abo chao hai se borok thwina nai tongmani. Biya kosorokno jurari ma rohoro abo kaham hai se. Kintu borok kwthang thwi thangnai rokno coffin o kablai koklai khe thangwi bidai rimani center phiyoknani ang phaiglak amo. Kintu tei kharnani ang kuno upai kwrwi kha. Thangma loge loge kechi yaphar rwkha, rasa rasi de hai. Kiriwi tobo daro bin yaphar kha nwng radi. Ralai aro phiyok kha, phiyogwi oro khna kha je bwrwi rok tok takhum choblai tongkha, aro tei boro jur tongkhai 20-30 jon bara tei kwrwi khai. Chwng hwnkha 20-30 jon ni kok ya, chini kok rijak, chini program onujai chwng ma thangnai, hordi borpha ma thangnai, oro ma phai phiyok paikha. Omoni budget 5,64,000. Daro bi thik no saka ang a jora deputy CM yang EM se. Bo saka je kwtal kaisa bazar wngwi tongo aro borokno mui kwtwng thai kwtwng phalnani bagwi kaisa shed ma rwnai. Rang bo kwrwi hisab khainai naikha. Low cost, wngya sak wngya no wngya. Kom budget bai kaisa estimate khlai di hwnwi mo estimate wngkha. Tobe ang oro tini phai nukha. Mo kintu ekta important bazar wngwi mano chini bagwi. Chwng jodi Tiprasa rok thansa tonglaikhai, agami 2-2.5 maso chini laibuma kwtal babe swijagwi mano. A jorao, a jora chini imang, borok imang no nukna nango puila. Ang engineer wngnani, ang doctor wngnani, kebo kintu ang daku wngnani hwnwi imang nuknai kwrwi hai. Ang doctor, engineer, ang khoroksa politician wngnani ahai imang borokni tongma hai. Amchaini elakani borok rokni imang kintu oro kaisa kaham bazar ebong supermarket, cold storage ni kok sajak kha. ADC haphango chwng achukmani pore 1 koti 17 lokho takani rate o duita cold storage chwng Sechua Ompi o ebong Jompuijola o Takarjola Bidhan Sabha Kendro o chwng duita cold storage snam khai. Ang norokno sao jodi chwng thansa tongwi mankhai, thansani joy sunishchit taklai. A joyno chwng tubui phai mankhai supermarket wng Lamprahati o wng mano. Ebong Lamprahatini bumung chwng phirogwi supermarket hati phanse khlainani chini sombobona belai kwbang, jodi chwng Tiprasarok thansa tonglai mankhai. Tini moncho o norok naidi. Ek somoy Takhuk Brishaketu IPFT ni MLA hai. Yakarwi rikha MLA seat tamni bagwi. Kok kwchamno phano simuk ek regwi tewaisa kwtal khe sanan muchungo hai. Bo IPFT ni MLA tini bo tongmang khabung hai. Tabuk bo mairango mui pai thangkha, bwtwi phano nwngano hwnwi tongnai kwbangma MLA tongo hai. Dophan bagwi uansukya rokno piyang kwchamno twilai tabuk suruplai tong kublai hai. Ha? Bo khe simalwng swnam rwkha. Simalwngni rang chanai MLA bo tongo hai. Ha? Si bui borok kwthwi soknani puisa phaima se MLA sahebe pasta sosana taka mairali sen chajaknai bo tongo hai. Kintu bo hai borok dophano hamjagwi meyadni onek ageno challenge janogwi bo saka, "Ang thansao se thangsinai, o mairang slak laijani ang tei kwrwi kha," hinwi bo yakar phaikha. Bo hai borok tini moncho tongo, darobi ang phano chwng IMPD tongma chwngbo phaikha. Chini Suhel Babu, agi Prashanto MLA wngphuru, borokno bini warrior hai. Gari gura bokhokjagwi, bini bokhorok se bokhokjak khamung bo hai. Thwi se pai khamung hai. Lorai khlai tini borok bai sajago borom gwnang EM, Sports tei Youth Affairs. Bini chaitokmung bai, bini elakao bo kwrwi kwrwini bisingo Tini kwbangma samung khai. Tei kaisa market shed phiyokna tongo chini hai. Ang tini ma hwno thangnai der bochoro ano oro engineer Chiranjit Debbarma tongo, executive engineer Jugal Debbarma no swngmano hai. Udbudonni bagwi jora rimanya wngwi tongkha ang hai. Haste gwnangwi wng der bochoro aswk de ang market shed ma khaikha hwnwi ang se ma uansukha kubui kok hai. Kwrwi tini salsa o kaitham ma phiyokkha, Tulasikogo tongkho, nini SK Para tongkho, nini Omorpuro tongkho, mane ang ki ma de manno mo Bidhan Sabha election ni age snamphru to snam di hinwi rwkha, kintu tak phiyoknani bagwi bo abo jora nangnai hai se. Chwng je rang kwrwini bisingo hai khe chaitogwi tongo, bui ano swngo, agi khe tangwi wngya, agi tangwi wngya, aboni ekmatro uttor wngkha dophani bagwi a jorani tangphangrok borok uansukya hai se. Chwng khai kwrwini bisingtwi phano 1 lakh ni jaga 50,000 bai de kainwi khlai mano chwng chaitogo. Taklai chwng puila rice mill ni 65,000 khlai rice mill ni budget khlaikha, je 62 ta rice mill rijaknai. Abono teibo 40,000 bai automatic rice mill naharwi teibo digun songkhai bahai khe borokno bak mano chwng chaitogo hai. Chini borom gwnang MDC bo adino tongo hai. Ebong kwbangma borok no chwng rang kom ni bisingtwi phano, jekhane rang kom bai chwng borokno chubai mano, ADC chwng chubanani chesta khai, kintu thansa chwng tonglai mankhai, o wansarokni elakao nukma hai supermarket ba shopping mall ba unnoto maner ditol, mach mangso, manwi khwnwi phalmani dui tala market stall rokbo chwng twi mano. Mizoram, Shillong rogo nukmani hai circle khai guriwi chini bwrwi rok rignai, risa, rimai, chini kanmung chumung, wakhum toya kwbangma phalnani Hejamara hai jaga rogo chwng phiyogwi rikhai chini baniya khainai rok subida mannai hai. Kwbang kok ang saliya, chini chaitokmung tongo. Joto takhuk tei bukhuk chong norok thansa tongbai di. Thansani mario himri di, nijebu himdi. Thansa tongkhai chini laibuma kwtal obossoi sijaknai. Abswk kok sawino ang jotono tewaisa hambai yapharwi ani kok orono mwthaksin.